Sano. Sawa. Nashashira ku mabesi. Tuzara amatuma twibira dusa neza. None mwe twavugana gute? Canara biravye nsanga biragoye. Biragoye muga nawe vyumvire. Undi bubafu kana kaminyuma kandi nyuma. Baroti bakiza. Yashira abantu tuja hagati. Kunyiseshe. Wavyemeye? Navyemeye. Kweki wemere Mungu utamanje hungirisha inama. Nutwa turama hasi. None wewe witwa nde? Nitwa Marlene. Wewe ntonge kwitwa Marlene. Nitwa nitwa. None mwese mwitwa ba Marlene? Ego, twavukiye rimwe dukurira rimwe twitwa n'izina rimwe. Ni kuvuga ko dusangiye byose. Umudrazi nanje ubundrazi kandi akwemera nanje bandakwemereye. Kwa undi ndayiriwe. Mbona ko Imana yaje bazoba mwese. Ego, twavukiye rimwe tubyagwa n'umuvyeyi umwe bisigure mariage tuzogira rimwe ku mugabo umwe. Urumva ndahiriwe. Uruwanje. Winani bonisi. Uko nitwa kose. Je na Marlene turum. Urumva tubwire no mu kabari. Je nzoga isahani imwe. Yinde muyisangire muri babiri. Nifanta muyisangire muri babiri. Tukivuka mama yatwangeje amabera abiri bisigwe n'isahani tuzojya kuri zibiri. Sibiri. Umwe yiwe n'undi yiwe. Ego. Urumva no kuri anniversaire nzotanga kado zibiri. Ego zibiri kandi zisa Zingana nibeyi. Wapi kweli? Uwo numutahe. Umuvyo umuntu yobishobora. Nagukunda mugabo ncenda guheba vrema. Wapi? Ntibikunda. Hano nyumbani reka nirati gisagara gito kandi cyiza ushisanya tavayo kana kumva ko ari muhira Bujumbura bite uri gitangaza amakungu arumigwa bite